Labis sarong simana na kan puunan ang SIM card registration. Alagad hastang ngunyan, da pa nakakapagparehistro si Alexis kan sa iyang SIM card. Kadakul pa da kaya siyang pigkakasibutan asin nagpepe-prararman siya para sa maabot na licensure examination for teachers. Plano ni Alexis na sa masunod na sanang bulan siya maparehistro kan sa iyang SIM card. Sa akin, dakulang tabang man po siya for tawag nun, identification nga ng isang tao sa government. Si Rachel pa man na orasan magparehistro kan sa iyang SIM card. Plano niyang tauan ni oras sa masunod na semana. Wala kasi akong masyadong time. Oo. Busy pa ako kasi. Tapos, kumbaga bira lang kasi ako mag-load. Tapos mahina yung internet sa amin. Kaya kapag na ako, baka mga next week mag-online na lang ako. Tsaka within 6 months naman siya. Sigun sa National Telecommunications Commission Bicol, nasa 11.2 milyon pasana ang nakakapagparehistro sa bilog na nasyon. Hibaba pang maray sa lampas 160.180 milyon na SIM card users sa nasyon. Kung meron pa lang tayong around 11.2, so mababa. Pero we see it kasi na baka kasi ang mga tao this is just the start, so meron pa tayong mga 6 na buwan para magrehistro. So, tinatansya nila baka later na din sila mag-register. Saro sa mga nahiling na rason kung taano hibaba pa ang bilang ka nagpaparehistro, iyo ang posibleng kawaran ng signal o maluyang internet connection. Nadidipisilan ma-access ang portal asin daipig ako ang ID kan site. Katakod kay ni, plano kan NTC Bicol na magbuktak nin mga remote registration site katuwang ang telco companies, DICT asin mga LGU, urog na sa mga fuerang lugar o may maluyang internet connection. Importante manda na dapat igwang valid ID ang mga marehistro. IRR natin sa batas, there is a list, yung mga considered na mga identification document na kailangan na isumite. So, ang dami doon na kung hindi tanggapin yung isa, at least meron tayong backup na isa pang ID. Nagpagirumduman ang ahensya dapit sa mga naglalakop na email o bako lihitimong text message gikan sa man iba-ibang numbers na nagsasabi na sa link ninda dapat magparehistro. Dai-dai ni pagpinduton hulita saro ining spam message. Para man subuot sa kaaraman kan publiko, mahiling sa Facebook page kan kanya-kanyang telecommunication companies ang link para sa online registration. Ang SIM registration, ang process niyan is online sa website mismo or official platform ng mga telcos natin. Wala dyan through email, wala dyan through phone call, wala din yan through text. So careful din tayong mga kababayan natin sa etong mga messages na nare-receive natin sa mga text and email. So huwag ka dyan mag-reply kasi kung hindi naman generally consider natin yan na scam or spam siya. Pagririitirar kan NTC, otomatikong madi-deactivate ang SIM card na dahil naiparehistro matapos ang 187 aldaw katumbas sa nanom na bulan. Idugang pa ang 120 aldaw na ekstensyon sa pagpaparehistro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.